Le soleil se levait à peine sur le village de Kambara, caressant les toits de paille comme une promesse qu'on n'ose pas croire. Awa portait de lourdes jarres d'eau sur la tête. Ses pas étaient sûrs, mais son regard, lui, portait une fatigue ancienne. On l'appelait la silencieuse. Personne ne connaissait son histoire. Personne ne savait d'où elle venait. Et pourtant, quelque chose en elle ne ressemblait pas aux autres. Awa n'était pas née libre. Elle avait été vendue enfant, arrachée à un passé qu'elle ne pouvait même plus se rappeler. Ses souvenirs étaient flous, comme un rêve qu'on oublie dès le réveil. Mais parfois, elle voyait des choses étranges. Des couloirs en pierre. Des tissus royaux. Une voix douce qui l'appelait. « Ma fille ». Elle secouait la tête. Ce n'est rien. Parce que dans sa réalité, elle n'était rien. Une servante. Une esclave. Une ombre parmi les vivants. Au-dessus du village, comme un vautour surveillant sa proie, se dressait le palais du roi Zarek. Un roi craint. Un roi cruel. Son règne était fait de peur et de silence. Les hommes travaillaient jusqu'à l'épuisement. Les femmes baissaient les yeux. Et les enfants apprenaient très tôt à ne jamais poser de questions. On disait que le roi avait pris le pouvoir dans le sang. Et qu'il ferait tout pour ne jamais le perdre. Un soir, alors que le ciel était teinté d'un rouge profond, Awa fut envoyée près de la rivière. Là, elle rencontra une vieille femme. Une femme aux yeux perçants, presque irréels. « Toi, approche. » Awa hésita. « Je ne te connais pas. » La vieille sourit doucement. « Mais moi, je te connais. » Un silence lourd s'installa. Puis la vieille sortit un petit objet enveloppé dans un tissu ancien. Un pendentif. Des Kawa le vit. Son cœur s'arrêta. Ses mains tremblaient. « Où as-tu trouvé ça ?» La vieille femme la fixa intensément. « Ceci appartient à la fille du roi défunt. » Le monde sembla vaciller. La princesse. Awa recula. « Non, ce n'est pas moi. » Regarde-le. Elle le prit. Et au moment où ses doigts touchèrent le pendentif, des images explosèrent dans son esprit. Un palais en flammes. Un homme tombant, une couronne roulant au sol. Une femme pleurant en serrant un bébé contre elle. Et une voix. « Protège-la, elle est la dernière. » Awa cria et tomba à genoux. La vieille s'agenouilla à côté d'elle. « Tu es cet enfant. » « Non. Non. Ton père était le vrai roi. Zarek l'a tué. Il a pris le trône et a ordonné ta mort. » Le souffle d'Awa se coupa. « Mais quelqu'un t'a sauvé. Tu as été caché, vendu, oublié. » Un silence terrible. « Tu n'es pas une esclave, Awa. » La vieille posa sa main sur son front. « Tu es la reine. » Awa recula, terrifiée. « Non, je ne peux pas. Ce n'est pas une question de pouvoir. » « Alors quoi ?» La vieille murmura. « De justice. » Mais dans l'ombre, quelqu'un avait entendu. Un soldat du roi. Le lendemain, le palais fut en alerte. Zarek, assis sur son trône, serrait les accoudoirs comme s'il voulait les briser. La princesse, vivante? Son regard devint froid. Trouvez-la. Le village fut envahi. Des soldats fouillaient tout. Des cris. Des pleurs. Des maisons brûlées. Awa regardait tout cela, le cœur brisé. « C'est à cause de moi. » La vieille secoua la tête. « Non. C'est à cause de la vérité. » Pour la première fois de sa vie, Awa devait choisir. Fuir. Ou se battre. Elle regarda le pendentif. Puis le village. Puis le palais au loin. Ses yeux changèrent. Ce n'étaient plus ceux d'une esclave. C'était le regard de quelqu'un qui se souvenait, même sans souvenir. Cette nuit-là, Awa prit une décision. Pas de fuite. Pas de peur.
Elle leva les yeux vers le palais, et murmura. S'il veut me tuer. Un silence. Puis, avec une force nouvelle. Alors qu'il vienne. Mais au même moment, la vieille femme fut capturée. Et avant d'être emmenée, elle cria. Ne leur fais pas confiance. Il y a un traître parmi. Un coup. Silence. Hawa resta figée. Un traître? Qui? Et surtout, peut-elle vraiment faire confiance à ceux qui veulent l'aider? Le silence après la capture de la vieille femme était plus lourd que n'importe quel cri. Hawa ne pleurait pas. Elle ne tremblait plus. Quelque chose en elle s'était brisé. Ou peut-être réveillé. Le vent soufflait doucement, comme s'il portait encore les derniers mots de la vieille. Il y a un traître. Ces mots tournaient dans son esprit comme un serpent invisible. Les habitants du village commencèrent à se rassembler autour d'Hawa. Certains la regardaient avec espoir. D'autres, avec peur. Un jeune homme nommé Kofi s'approcha. « Nous te suivrons. » Mais Hawa recula légèrement. « Pourquoi? » Il fut surpris. « Parce que tu es notre reine. » Elle le fixa longuement. « Ou peut-être que je suis votre piège. » Un silence gênant. Personne n'osa répondre. Malgré le doute, une résistance naquit. Des forgerons, des chasseurs, des anciens soldats, tous ceux que le roi avait brisés. Ils n'avaient pas d'armée. Mais ils avaient quelque chose de plus dangereux. Rien à perdre. Hawa commença à s'entraîner. Chaque jour. Chaque nuit. Son corps souffrait, mais son esprit devenait une lame. Un petit groupe de soldats du roi passa près du village. Avant, Hawa aurait fui. Mais pas cette fois. Elle tendit une embuscade. Le combat fut rapide. Brutal. Ses mains tremblaient encore quand tout fut terminé. Elle venait de prendre une vie. Son regard se perdit dans le vide. Est-ce que je deviens comme lui? Une vieille femme du village posa une main sur son épaule. Non. Pourquoi? Parce que tu ressens encore. Au palais, le roi Zarek souriait. Un sourire froid, calculé. Elle se bat maintenant. Il se leva lentement. Parfait. Il fit signe à un homme dans l'ombre. Il est temps. Une nuit. Alors que la résistance dormait. Des torchers s'allumèrent. Des cris éclatèrent. Ils étaient encerclés. Les soldats connaissaient leur position exacte. Trop exacte. Hawa comprit immédiatement. Le traître était parmi eux. Kofi courut vers elle. On doit fuir. Mais quelque chose clochait. Son regard. Sa voix. Hawa recula. C'était toi. Silence. Puis, Kofi sourit. Un sourire qu'elle n'avait jamais vu. Tu es plus intelligente que je pensais. Le monde sembla s'effondrer. Pourquoi? Parce que les rois ne tombent pas facilement. Le camp fut détruit. Beaucoup furent capturés. D'autres tués. Hawa réussit à s'échapper, de justesse. Mais cette nuit-là, elle perdit presque tout. Ses alliés. Sa confiance. Son innocence. Elle erra seule pendant des jours. Affamée. Blessée. Jusqu'à atteindre une ancienne grotte sacrée. Un lieu oublié. Là, elle trouva quelque chose. Une fresque ancienne. Une reine, debout, entourée de flammes. Et sous l'image, des mots gravés. Une reine ne naît pas, elle se relève. Hawa tomba à genoux. Puis, elle se releva. Quand elle revint, ce n'était plus la même femme. Son regard était calme. Froid. Déterminé. Elle ne cherchait plus à convaincre. Elle avançait. Et les gens la suivaient. Pas par espoir, mais par certitude. La révolte grandit. De village en village. Comme un feu impossible à arrêter.
Même ceux qui avaient peur commencèrent à croire. La vraie reine est revenue. Les portes du palais s'ouvrirent. Le roi Zarek l'attendait, assis sur son trône. Comme si tout cela n'était qu'un jeu. Enfin, Awa s'avança lentement. Tu as pris ce qui ne t'appartenait pas. Il sourit. Et toi, tu crois pouvoir le reprendre? Le combat fut violent. Intense. Chaque coup portait des années de souffrance. Zarek était fort. Expérimenté. Mais Awa était inarrêtable. Pas parce qu'elle était la plus forte, mais parce qu'elle avait tout perdu. Et qu'elle n'avait plus peur. Dans un dernier mouvement, Zarek tomba. Silence. Un silence lourd, puis une explosion de cris. Le peuple venait d'assister à la fin d'un règne de terreur. La couronne était là. Au sol. Comme dans sa vision. Awa s'en approcha lentement. Elle la regarda. Puis, elle la prit. Mais elle ne la posa pas immédiatement. Elle regarda le peuple. Longuement. Je ne suis pas ici pour régner par la peur. Silence. Je suis ici pour réparer ce qui a été brisé. Des larmes coulaient. Et je ne peux pas le faire seul. Le peuple s'agenouilla. Pas par obligation, mais par respect. Awa posa enfin la couronne sur sa tête. Et pour la première fois, le royaume respira. Parfois, la plus grande des reines est celle que personne ne voyait.